Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ad d-twalim anda ad d-nawi kra n wawal ɣef temlilit i d-itteddun azekka gar terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel akked d Sṭif. Donc, rziɣ-d ass-akini ɣer dakini, neffeɣ-d ad d-iwet ciṭuḥ ubeḥri. C'est l'occasion ad wen-id-nehḍer ɣef temlilit-akini. Ci d-yerran lwelha, aṭas n yimyuraren ay iɣiben. Uqasi suspendu, Buxencuc yeblisi, anwa nniḍen, anwa nniḍen, zemreɣ ad wen-id-fkeɣ la liste n wid ara iɣiben. Waṭara, acḥal ay ur d-iban ara. Anwa nniḍen, anwa nniḍen, ad wen-id-fkeɣ kan akka ismawen. Uqasi suspendu, Gnina ur yelli ara i la liste i d-xeyyer, donc i d-ixeyyer, yewwi yid-s ar dihina Buzidi. Donc, Suyad yeblisi, mazal ur d-yuɣal ara. Neccaṭ diɣenni, Buxencuc yeblisi, Ben Zayed yedda, mais c'est pas sûr ad yurar. Anwa nniḍen? Ṣalḥi, Crayṭiya, Uld Ḥemmu, Ben Yusef, wikini pratiquement ur ddan ara ar dihina. Uld Ḥemmu yedda, meɛna c'est pas sûr ad yurar, am netta am Ben Zayed. Gennina ur yedda ara, axaṭer yesɛa aɣbel n baba-s yuḍnen, ad t-icfu Rebbi. Donc, voilà, timlilit ad d-tili azekka ɣef 6 tmeddit. Ass-akini wwḍen terbaɛt n la JSK ar dihina. Rran l'hôtel iwumi qqaren Beyazid di Sṭif. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ɛeddan ɣef Yacir, dinna i feḍren, meɛrufet Yacir deg ubrid n Burǧ Buɛrariǧ. Voilà, donc, timlilit ad teṣɛeb, meɛna la JSK imahat ad d-tuɣal avec un bon résultat. Donc, d akini kan, ad d-iniɣ kan ass-akini tella-d temlilit, yiwet temlilit tilɣuɣa, takini d Lmuludya n Lezzayer akked Xancla. Terbeḥ Lmuludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwet temlilit iɛeddan à huis clos deg unnar n Ɛumar Rabaḥ di Ddar Lbayḍa. Voilà. C'est un match retard ɛla kulli ḥal. D acu ara d-nini, pratiquement d aya kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Xedmeɣ-d srid-agi par principe. Ẓriɣ ur d-nexdim ara l'émission ass-agi akken wulfeɣ xeddmeɣ-tt-id. Donc, nniɣ-as quand même ad d-nawi awal ɣef wayakini. Ladɣa les blessés-yakini s waṭas i tesɛa terbaɛt n la JSK. D aɣbel ameqqran ar zdat, la suite n la compétition. Voilà. Ad wen-d-sekneɣ kan talemmast n temdint n Tizi Wezzu. Tettwalim akkagi. Mazal tella la circulation dakini. Mazal tella la circulation. Akka tettwalim tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. D aya kan ara wen-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Xedmeɣ-d par principe le direct akini. Les informations merra yeɛnan la journée akini akked d wayen yeɛnan akked tilɣuɣa, timlilin ara d-yilin azekka, ad tent-id-tafem i la page d'accompagnement n la vidéo yakini, mi ara tuɣal d la vidéo. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.